Ah, mau kéngkén aja. Masuk di PDP nih. Ah, kepala. Cekcok. Bang calon di festival, festival. Mat kamu naik. Terus ini. Lima, lima, ya. Nah, ini. Dén, dén, dén. Sepan, sepan. Tumbén, tumbén. Ceuyak lanang aja tumbén. Terus iki, iki, iki. Gagah aja kotok. Wih. Kali ini. Wah. Hah? Hah? Kalau ngoyong gini ngoyong. Boleh, boleh. Nih, Stefan. Tepuk tangan untuk sekalian. Iki walian nih kene, Din. Orang-orang ini, ya. Kalau ke orang di penyahitan. Bisa fitnah. Aduh, Dewa Ratu. Wih, sekan gong duwe. Yastun duang tingkah, sing damel uyakin pan corona. Mén demi uyah. Tumben pesu to. Gedé bayun. Pupuin tekan kendang. Aéng cecedut. Yastun seni aéng cecedut. Ini orang-orang itu. Kalau nasi cang yang ini, Ratu Betara. Sira aja nyamat-nyamat titiang betut. Titiang nunas ica mangkin. Besok. Tuh yang nyamat-nyamat pis, silakan dia. Jamban dua. Yén ada, nah. Yén sing ada, biasa. Asik deh. Nagih. Orang-orang itulah dia. Dia welas. Da nyatuang-nyatuang sesari. Da nyatuang-nyatuang pipis. Di beneng ngaturang ayah. Balé bos tiang sing nyambat sare, nagih sing tiang sesare nggih. Hai, saja. Tiang nunas dina pis bolong. Mun pis bolong. Betara nu nganggep tinggal dini rumah tu pis bolong. Pis bolong dong keteng. Angin titiang penetah. Pis. Penetah 3 juta apa sih? Cocok. Cocok. Harus gitu. Balung. Kadang mesen kue kengken. Tenang ya. Mari kita berbagi. Kamu bidang, aku doang bidang. Tapi. Nang macam-macam kena. Nung yang bidang. Boleh pol gitu. Kadén mau mati nih. Apa lo, Ko Haji? Ko Haji yang ke? Ko Haji di belakang nih. Nggak kena di setengah mati itu. Dong nunggu hidup nih. Ini paling sakti ini di Bedung. Dija ngalih sakti kéné. Cén jejak tanah mecros. Sing ada sakti tukang suling tiang né. Majalan di aspal cén jejak mecros. Majalan ngangin. Sing sakti itu. Terus dia di seman bedong tepuk. Ya bikin ini nang. Cén jejak tanah mecros. Wéh, dadi itu. Beli muda tuh. Heng. Bang, saya yang. Yang ayo nyaman dia itu. Nah, saja dia bahan. Cek betul. Cek jejak mecros, cek jejak mecros. Yolah, do, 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 do. Yang lu jenik dia hidup nih. Tadi yang bos di R3. Apa R3? Apa? Hah? Sing. Rok nih dulu. Do kadang mang bit rok nih. Bidang kajak kaman ini nih. Saya waktu dijo aja. Peduro Bali, mengamal oke. Iki yang zaman diangkat dengan ada. Jadi, kaingan bungkus nih. Asal ada nak mengamal ingan nih, kok benak suruh ngamar ngajak kamal, malah duit kok, jadi ingan raga ada pang sing ngajak kamal. Nggak tahu, Li. Oh, nya, aku ya. Aduh, Kalané bedemen ati nyak raga lantas jani, wéh, Déwa Ratu. Nyidang lantas jani pakedék pakenyung, mapumpul iraga sareng sami né, Luh Déwa Ratu. Kémaon, kémaon élingang prokés duéné. Cuci tangan. Cuci kaki. Pulas langsung. Élingang diastun raga mupuput. Dasaré téh ngranang buka kéné dasaré raga bakti. Bakti kapin pasemetonan nyak lantas pakedék pakenyung. Wéh, né beli, Nyoman, adi dini mupuput. Bakti ring Ida Betara ngatur Ida Apak Pertiwi to. Tujuan Apak Pertiwi to nyomyang sahananing to. Itu tujuan. Buta di awak iraga nyidang pakenyam, pakenyim gitu. Kéwala né jani deh. Ada né buka titiang aring, kadi sapamadakan Ida. Ring iring jagat dirah pamekasnyané. Sugra. Purun titiang ngujah kadi satnyan. Ida Sang Prabu Abhiséka Ratu maparab Darma Yoga. Wih. Rikalaning ngamel jagat, tan wania pada petak janané. Apan Ida éling, ngelar catur brata, asta brata darmaning Prabu. Duh, né gelah, kéwala kakala kejelakoné, duh. Banguné banjir. Amal maji né. Kéngkén gitu. Hah? Kéngkén ngerti? Apa, Ra? Kéngkén ngerti? Sing cang kéné, ya. Cang kuat kéné, matiang kéné tambah. Jumone, jumone, jumone. Sendiri. Ya, dompet. Oh. Ning tuni ba uyak nggih. Pedalem biin céngcéng pindah kemu. Né ba pragina bréngsék kadang. Ba bang genah cangguang. Padahal yang sebet aja sebenarnya yakin nih. Oh. Jujur tiang nyambat, wah, dia pindang sekan tenang, pindang. Udah aja sekan tenang. Ini kendang cenik atau kendang barong sih ya. Pasti ini yang beli ke mati ya, ini tuh kendang angklung atau. Bunga siapa? Padahal ini, tapi bisa kangin niki, Pak. Nika kangin nggih. Dan yang tiang ling Jawa nika apa kangin udip. Nika. Jan sebenar kangin beli pandangan niki. Kangin ini sing kena panci. Sing tawang. Sing kena. Kangin eh. Sing tawang. Tuh. Meh ramé suwungé. Ramé penonton. Om Swastiastu. Wih, samian. Sing makejang. Sing makejang. Niki di kénten di Priangan Batu Pageh samian sampun nika sampun wénten PLN penerangan sampun madaging lampu kebelat-kebelit tiang wau das mesrot ulian lampu kebelat-kebelit yakin niki. Tawang kita. Hah? Nah, ada diskotik liwat. Sing kadén cang di Betara mesti ajak-ajak kéné. Papan seni tetoyan, wantah mangkin pun malih kénten ngundang PLN nggih. Niki mangkin sampun makta lampu taman niki. Dadi belen tiang ketawang nggih dak sina milah suun niki. Tukang suling orang lagi mati. Coba tes tukang suling nih. Oyong, oyong. Kan jumon jan. Hilang sing ada tetep. Nyet sambat. Eh, sing, sing, sing. Oh, aduh, aduh. Tadi kita ngebadeng, ngebadeng, ngebadeng. Nyet sambat. Aduh, biar mapalu, mapalu, mapalu. Nyén orang-orang lampu taman nyén. Cang sing ada orang nyén, ampun ngerah. PLN kebelat, kebelit, lampu taman leklek, lengar kan oleh-oleh. Cang sing ada ngomong tuh. Né ngomong lengar nyén. Hah? Apa orang ini, Ustaz? Riki ring Batu Pageh lampu kebelat kebelit. Lekelek. Ané ngranang cang sangat berpikir. Usan liwat lampu kebelat kebelit, nas beli milu kebelat kebelit, cang ulat das ulung. Pang tawang to ngranang cang sangat berpikir. Jadi macam-macam. Ayo lu. Ngenarang, ngenarang, tenas beli. Kudang sulingé ngatap tenas beli to. Nih, kuda ada pewintanan, pajak kudang sulingé memantro pangolaté né tenas beli né lengah bok né. Kanti mau meseharan beli. Ada gitu. Mesuwet beli madani punten. Ah, oh, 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 oh. Dolas, dolas, Pak, dolas, Pak. Dolas, dolas, Pak. Dolas, ampun, Pak. Itu, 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 itu. Kau, kau, kau. Kasar, kasar, kasar. Padahal kan. Kudang sulingé. Uli sulingé né maduur kate betén. Sulingé maduur kate betén. Sulingé ané paling tegah, eh. Ané paling tegah, sulingé natap nas beli, eh. Nas beli. Sulingé ngicén mesti tegah, éné pada. Aduh, sulingé ané paling tegah, eh. Ané paling tegah, sulingé natap beli, nyén to paling tegah kita. Parano gedé gunung. Parano gedé gunung. Artiné tegah to. Tegah. Ané éné. Ané éné. Ah. Rano gedé kelawah. Cang berpikir. Rano lain-lain, eh. Hah? Rano aku lain-lain. Hah? Cang lain-lain. Rano buruan. Tuh jadi gitu. Jelek, kadén cerdas. Kadén beli amat. Terus ini pisaga, eh. Hah? Pisagan beli. Engkén pisagan beli. Lengah. Lengah, eh? Ngamah wong. Oh, artiné ada pisaga ulian pelih ngalih wong. Atin to bakat ajeng kan pisaga. Pisagan beli. Oh, gitu. Né belum mulih ngaba pejati. Artiné mulih ngaba pejati, sing genah beli tongos beli ngoyong. Ngoyong. Bangun kena ngaba pejati. Nunas wangsuh padang tendas beli. Yakti niki yakti ampura ya. Yakti dumun saking panginggil titiang ten ida dané gumanti mugung lega puniki. Yakti wangsuh nak lengah nika sampun anggén anti dana usada mangda sida gelis kenak. Napi mahawanan duaning niki belin titiang niki yakti anggén nika sampun tedas niki tendasipun, duur beli. Prabun gelah itu buat. Jeneng gitu. Pas kedas ngumbah nika tika siup. Mutah raris, napi mahawan, mambuh sing taén. Wajar nak mutah to, Yang. Yang mambuh teh sambaji. Adi. Mambuh beli sing taén, kéwala masugi beli lebihan pacinawa. To sing mulia. Ni sing lengar adané. Apa adané? Gidah beli ngaték nunun. Oké, tuang. Japi kuwi beli lengar beli. Ada luung né. Nggih. Terus sebab apa ngranang luung? Apa krana? Ah, yén beli lengar, buat beli gondrong. Pasti. Ah, tapi nak gondrong tondén taén lengar. Gitu, nyentut nak lengar. Oh, pasti itu. Pasti kena. Walau luung beli gitu, jangan sakit kena tiang liang ayam pada. Apa krana sakit? Lek di guati, tumben né duang tiban, ngoyong, baju udah tadi ngamak ngat-ngat mati. Ulian to makado kang beli nawang. Yén dadi ke laundry, jeg bakas-bangkas, bah. Ampun, gambar nggih. Nyerek cek yéh matan beliné. Ningalin ati majalan luas. Jadi, jauh rumah, Cik. Cang majajal, mara. Dong majajal. Wih, déwa ratu lak déwa ati tut. Cing kuang eluh né apa buin lantas déné di batu pakah né nyamo-nyamo di pedung makejang. Apa ngranang majajal? Makejang nyamo-nyamo di pedung sugih-sugih. Tadi tawang. Mai ngayah kadén kala ibu kéné. Engké. Mai ngaba blazer. Blazer tuh. Apa? Blazer? Blazer mobil, motor luwung. Beli blazer apa beli kéngkén? Agem kan ngaba ceketer. Blazer? Blazer engkén. Ngebles di lulungnya langsung ngesap. Angat apa ngranang, Cang? Né ngranang ini cetok. Hah? Tuh, mau kejar sugih-sugih. Mai ngayah kadén cinduk, cara raga ibu ini. Engkén. Mai ngayah, mau kejar ibu-ibu ngelén mobil né. Lén. Lén. Artiné mobil lén, lén anggo. Merek mobil lén. Artiné jadi ini né nyopir né mobil lén, lén gitu. Sing, ada mobil lén to. Oh, ada mobil lén. BMW ya, bono. Wah, coba tinggal sekarang. Iya, apa boleh bu nedak semua lu nih. Ih, maksud beli BMW engkén? Inang sugih né, adané mobil BMW apa mai? Tadi itu. Apa aja BMW? Apa tuh? Kenapa aja BMW? Mobil apa BMW? BMW apa? BMW. Mana? B. B. Bahenol. M, eh? Montok. W, eh? Weleh-weleh. Né, bawa bahenol untuk goyang, PKK subuh-subuh, mengkeluh, cegeng mansu. Wih, somah kan begitu. Somah, iya. Ya, baru men corona teko. Ya. Alih profesi suud cang magaé, alih profesi ya cuma dagang elektronik. Luwung. Apa ané luwung? Ngelah pemikir maju. Sing ada unduk. Membantu somah. Sing ada unduk. Luwung, luwung. Kipas angin, kulkas, TV, makejang adep ah. Ya madagang, kéngkén sing madep-adep kéngkén. Lah barang cuma kéngkén nih. Suud to. Hah? Bang Denawan dagang pulsa. Oh, dagang pulsa. Oh. Artiné kuliah dagang elektronik. Pulsa jani. Iya, pulsa. Lah elektronik pokoknya. Kawan pulsané ada apa? Apa? Kadang beli bisi cara kuota gitu. Oke. Artiné pulsa ada pulsa saja. Ya suud dagang pulsa, langsung alih profesi, alih Pak Oles madagang balsem. Lu ngangat-ngangat. Ah, sing ada anget. Iya, sing anget. Balsem ada apa? Wah, balsem untuk Sing gitu. Pak Oles. Sing gitu. Oke. Balsem apa kadang beli? Sama apa? Woi, kan pulsa ada apa pulsa saja, jadi baru balsem ada badan lemak semua. Mokoh kurang cara celeng. Andi Sugeng sama. Walau gitu, sengit nih jangan diadu jajal. Gara-gara sukian Jawa ini. Kuliah dan lain ini. Ah, beli, beli bagus gitu aja gitu aja. Domen tandingan. Nah, jangan, jangan lah, bulan tuh jangan ya, jangan. Oh, beli, beli bagus gitu sama. Oh, beli biu lah. Oh, beli biu nih. Oh, beli biu. Itu Itung cang jani 4 hari kalau anu pujian Jawa. Matah di cang biu. Oh, matah biu to tuni di tersangka layu dah to lanjut ya no. Né cekrét gitu, né aman jadi gitu aja. Né beli biu to? Ah, né biu to, Bung. Seret lah. Gila matah. Jani beli matakon kén ci. Maksudnya? Cuma ci ngorin ci meli biu. Beli biu. Meli biu to nyén? Cang. Ci meli biu? Cang meli biu. Ci beli. Ada itu. Léklék biu matah beli ci. Bener petang dina mara pujian Jawa. Engkén takon ni takén ibu-ibu. Coba, coba jadi beli biu, biu rasa ni, wong ngematur lihat biu. Terpaksa, kalau ketuanya aman, jadi ketuanya cuma aja. Panas bahasanya. Cuma sih. Panas ya? Yén si suba ngalih biu. Iya, gua ngalih biu, gua beli, gua mang usang pes, raga usang pes, raga beli biu. Ini sekitar. Kita bahasanya, macam motor. Nah. Jedek, motor kopling. Artinya setiap permasalahan pasti ada jalan keluar. Jalan keluar. Ke mall, ke mall ya, lain. Wih, ke mall. Oh, beli kabeh. Saya yakin ini, yakin ampun ini. Gelap cari kantongnya. Red, gelap. Ah, artinya jalan keluar. Oke, dia motor kopling sih, enggak. Kopling. Gelap cari kantong. Kantong. Oke, red, agak hujan muas lain. Pasti di lampu merah. Iya, kan di lampu merah tuh hujan, puluhan aja, aduh, itu hujan. Iya, hujan. Karbit bungkus tuh buat koran, koran dan tanggal bekas. Iya, kan? Apa itu? Ah, kampung tuh celok cari kadang dia lampu merah. Lampu merah. Ah, kan cuma. Polisi menjaga. Polisi menjaga. Iya, melanggar, melanggar. Ya, bahaya. Bahaya. Seret ke cuma, luk ke kantong. Seret. Ke kertas, itu karbit sing ada. Ternyata Widi Adil. Widi Adil. Siap masak dia, Cak. Wih, kalau ada nak teman hati itu. Oh, kami tahu. Bilang karbit lah, ada yang masak, biu sih katanya, ada yang. Walau kurang, Cang, tetap marah. Ya, ya, aduh. Bang, beli apa? Si beli karbit. Beli karbit. Semet. Beli di mall. Beli di mall, motor mau kopling, sing motor mau kopling. Di mall. Mulih lagi di mall. Lah, lampu merah. Lampu merah. Iya, jadi. Dadak sara hujan. Ada polisi menjaga. Polisi menjaga. Sing bani? Sing bani liwat. Neked jumah. Seluk kantong. Seluk kantong. Jeg kertas sing anu, karbit sing ada kija kartén karbit. Tuh. Wah, cang menemukan kehilangan, cang sampai melapor ke polsek, kan. Ternyata selamat suécan Widi. Pituduh Widi. Jeg tasak biun cangé. Itu nih angon demen ati. Apa demen? Ulian biu matah jani maan karbit sing masak ya. Biun cangé tasak. Biun té beli cang sing. Apa? Aduh. Apa? Eh, bojog. Makanya ayo otak ki, ayo. Ayo tejaga pacang anerima ikang ana rikala wong masojar rikala ganta. Sing cang ngerti ya. Cang sing ngerti sih. Dene cang ngerti. Iya, bahasa. Sangkal tu mau jengah bahasa aja biyen cang obah semu cang. Ah. Padahal bungut kurang cang bau bujuk. Siap belian gue. Belian gue ketua. Terus siap kamu. Wah, panas bahasa aja. Buyut sama. Ah, ya buyut ya. Sama buyut. Oh, cuma aja sabar. Wah, dia orang. Sakit sing kena beli ningal. Ajin cang ningeh ortan sih kan, ajin cang ningeh petan. Nah, kalau tadi. Nyrekek yén matan beliné, ningalin adi melayang ngaba sampah. Sakit kena cang. Milu cang, milu. Oh, milu. Cang laporan tuh, cang, cang, cang. Geus naik cang ngintip-ngintip sok adi tuh. Dok, itu. Sekan tuh. Sakit kena cang. Dia diolah di sini tau. Sangkal jadi mumpung ayah di Batu Tabah, pan apa kena cang. Oh, hah? Apa tabah, Ci? Di pulau apa nih? Cilik ngelek-ngelek arak yang dulu nih. Di pulau apa nih? Lepak. Batu Pagah. Oh, pacang pagah mah ya, so kita kena cang. Lek-lek kita. Itu kena cang. Yén muluk madem tekan di banjir. Sangkal caulian cangnya gamel nih malu luung-luung kéné. Tuh mengeranang sakit kena cang. Sing sakit kena beli ningal nyaman gitu. Tuh, dia lah. Kéngkén solusi ngene. Yén beli. Hah? Ngelah somah kalau. Jajaan nih purusa amat sing sakit. Ijo harga diri gitu. Tuh. Cang ring, cang, tuh sing ring, cang ring. Sing cang ring. Cang ring. Cang sing ring. Tadi ngelek mata tuh sih ya. Nah, cang tertawa tersedu-sedu. Cang tuh ngeranang kéngkén nyak terus kena. Yén bodoh pecah ngomong aja. Somah aja. Hah? Riwuh Sangga. Apa judulné? Hah? Artiné pang genah kita gitu. Oh, gitu. Begitu. Kéngkén solusi cang né? Jadi beli buat. Kéngkén cara cai? Gesné mbok ci. Hah? Gesné mbok ci bawa resép beli, Pak. Kéngkén resépné? Beli nagih madu asli, Pak, ci lawan. Maksud madu asli kéngkén? Nagih madu asli, Bu. Éh, kurang dah sing pragat, Nen. Kurang dah orang ini. Jangan sengit né. Kéngkén solusiné? Solusiné? Oh? Ya. Kayuang luwa, ci. Luwung sebeng dia. Uliang somah, ci. Aget sajan cang. Uliang. Berarti uliang. Ci, ci, yang uliang, beli uliang. Wéh. Uliang, uliang, uliang. Wéh. Laku bati. Éh. Awi ipung wani, é. Sing. Pak. Uliang. Éh, sing, sing. Cik, tanya uliang. Sing, sing idang, sing idang, sing. Sing itu beli. Éh, apa, apa, sing, sing idang uliang. Wéh, oh, oh, cang nyén tano ditu. Yang uliang. Cang baru pantes uliang. Ngai, ngai, dia beli. Cang nyén tano. Oh. Uliang, uliang, dia beli. Kagak tuh, kerana aja. Kalau saya kayak Ada. Jangan salahkan wanita itu cerewet. Apa? Lelaki yang sabar pasti diberikan wanita yang cerewet melebihi kecepatan 200 kilometer per jam munyiné no ci. Sangka cang kadang cang bumi mau banding, Bli. Nggih. Tepuk cang yén pido. Ah. Nu lingsir-lingsir pido ampura banget. Yén pamisin pido gumanti jaga ngrereh nggén nyaga umah niki nggén nyaga, anu padan pekarangan. Pasti ngrereh asu né gedé-gedé. Né pido né. Yén jani lén bumi Pak Poma basing sing ngerti ya. Nggih. Cek sajenik-jenik né gula ya. Yati niki ampura aja. Wus kénten yén dumun manusa nyongkok tongos kuluk. Mangkin kuluk nyongkok tongos manusa. Kanyapa? Ibi beli bocah nyongkok. Nyah, cang sing ngorén makan kén kuluk. Nomor dua. Nomor dua, tepuk cang di peken. Panakné dandan kuluk kenyang. Dijog mabadik. Cang sing nyindir beli. Cang sing nyindir beli seken-seken. Nyén ngorén-ngorén kuluk tiking. Sangkal bedik ngubuh-ubuhan. Pang sing énggal uban tengah. Sanista-nistané raga nak Bali. Ah. Pang idang ngubuh kuluk. Oh, gitu. Ci sepan nyamar sara ada tamu kuluk, nyamar sara baru si malu. Oh, gitu, artiné kuluk aku. Né jani ada, né jani, jani. Ah. Cai kalawan beli pemana ke pemukul lah tadi. Yo. Pang sing sangkaning cai, sangkan beli tenan. Maro cai. Luwih kengikang jana para karing yang gedong aku. Sing ada luwih raga dadi parekan. Saja. Arep ring anggan ida pinaka murdaning jagat, kala sing di jagat dirah. Bilih-bilih beli. Beli abelin cangé. Ah. Yén suba kinaran Sang Maraga petak jana, anu muang Sang Maraga murdaning jagat, ya. Sinah kerta kapangguh. Ah. Yén tan anu marikanang Sang Maraga murdan jagat, anu petak jana, sinah. Kadi pitik kilangan ida. Tan ketindih ikang jana. Tan ketindih kilangan ida. Cak sumakan tangkil. Orang. Paling cak kalih beli. Ngano kaling, eh? Yén ajan cang sing ada, ngangin cang sing ada. Beli medon. Ngelod cang sing ada. Beli medaja. Ngajan cang sing ada. Ijo sing ada cang. Paling cak kalih beli, dini beli malam, dan tangkil. Tangkilin. Tangkil. Aduh, aduh.